Happy Tring, Happy Tring. Dilip, Ranjan, dono. हाँ? Happy Tring. Happy Tring. हाँ। कहाँ जाके भी, कहाँ बैठना? रेवेन्यू। रेवेन्यू। Donald, happy Tring. कल कम से कम पूरा 2 बज गया। 2 बज गया? Norokni bukung khunju tei totrani bemar bai tekto manjak da? Hwnkhe lerya karwi dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi norokni amchaini Mohana Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro o tongo bukung khunju tei totrani amjoknai kwrwng kuk specialist Doctor Rakesh Tripura. Bo khoroksa MS ENT specialist. Chini oro o morokni machine bai amjogwi naijago. Abono karwibo amjogwi naijago bukung khunju tei totrani dal bidal bemarni jwngjal rok. Bukung tei hama horwi maya wngmani, khunju dwrokmani, thyroid totra phuliwi robormani, matric cancer wngjak bemar rokno belai kaham khe saktharwi amjogwi naiphaio. Kokti sal brum brumno Khowai Mohana Mediclinic o.